Это телефон. Мектеген Ахат, мен Ғубайдолы Айдап атындағы нөмір бірінші мектеп лицейінің оқушысы. Біз бүгін Сайын Шапағат елді мекені Каспий теңізі түбінің керемет көрінісі және флорасы мен фаунасын менімен бірге тамашалаңыздар. Благодарю.
мәдениет және спорт саласында 10 мың орындық стадион, мұз сарайы, 3 спорт кешені мен басқа объектілерінің салуына қарастырылған.